الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бу мажлисибиз арив мажлис, аявлу къардашларым. Аллагьу Таала этеген садагъаларыбызны да Аллагь къабул этип алсын. Шунда этилинген, магъа да айтып гетгенлей, шу сув чыкъмакъда, ёл этмекде, Аллагьны алдында да, адамланы алдында да бек, Аллагьу Таала да, адамлар да бек рази болагъан иш. Дюньясына да, ахыратына да, олагъа да Аллагьу Таала, я Аллагь, хазна этип тапдырсын шу этген затлары. Бир Аллагь учун деп этилинген ишлерден болма да Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бу сизин баракаллагъыгъызны да билдиреген бу адамлагъа шу сув чыгъармакъгъа, бир дагъы ёлгъа, шу да бир Аллагь учун деп болмагъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь. Гёресиз, яни мени алдымда охуп гетди Къуран аятны, магъа да айтгъанлай, шу арив охуса Къуранны, адам шу тюктюгю турардай, адамны гьалын алышдырагъан зат Къуран деген зат. Неге тюгюл де, муъжизатланы лап да уллусу Къуран. Муъжизат деген недир? Чудо деген зат. Оьзюгюз ойлашмагъа боласыз я, не чудо бар мунда, китап, китап деп. Тюгюл, олай китап бир де язылмагъан, язма да болмажакъ бирев де. Неге? Аллагьу Тааланы каламы о. Ону адам ойлашып язып болагъан зат тюгюл. Шогъар гёре, къарагъыз, бир Къуран аятны гелтирейим мен сизге. Аллагьу Тааланы шонда бармыса бардыр, санасакъ, бир сегиз, тогъуз я 10 сёз бардыр шонда бармыса. Тек нечик терен маъна, нечакъы адам пайдаланма сюйсе, кёп уллу пайдалыкъ болагъан. Аллагьу Таала айта Къуранда: بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта: «Сен буйрукъ эт, – дей, – агьлюнге намаз булан, – дей. Оьзюнг де шону уьстюнде сабурлукъ эт, – дей. Биз тилемейбиз сизден рызкъы, – дей. Бизбиз сизге рызкъы береген, – дей. Ва сизин ахырыгъыз сизин Аллагьдан къоркъмакълыгъыгъызгъа гёре болур», – дей. Муна гьали гиччини кёп шу Аллагьу Тааланы каламы, шу базы китапны ичинде алынгъанда бир 10 болармы, 12 болармы сёз бар шунда. Гьали теренден ойлашып къарасакъ шу Аллагьны каламына, адам язгъан затдан олай маъна чыгъарып болмай. Аллагь язгъан затдан, альгьамдулиллагь, кёп, бу мен айтажакъ зат чы не зат болсун, тырнакъны учу чакъы да тюгюл. Дагъы да, дагъы да кёп зат сёйлеп бола. Кёп терен маъналар чыгъарып бола. Биринчилей Аллагьу Таала айтды: «وأمر أهلك بالصلاة». Оьзюнгню агьлюнге буйрукъ эт намаз булан, деди. Биз барыбыз да билебиз, бусурманларбыз, альгьамдулиллагь, муна шунда бары намаз къылагъанлар гелгендир, намаз къылмайгъанлар гелме де гелмегендир мунда. Биз, Аллагь бизге буйрукъ этген намаз къылма деп айтып, биз намаз къылабыз, межитге гелип. Бу бир буйрукъ. Экинчи буйрукъдур Аллагьу Таала Къуранда: «وأمر أهلك بالصلاة». Агьлюнге де буйрукъ эт сен намаз булан, дей. Бизин кёбюбюз бар хантав болагъан шондан. Уллу адамлар айрокъда. Къарасанг, эртен намаз деймисен, яссы намаз деймисен, ахшам намаз деймисен, не билейим, жума намаз деймисен, туруп, гийинип, бир сагьат алда дейли, онгарылып чыгъып намазгъа гете, уланы буса азарда къала. Я къатыны, я къызлары намаз къыламы шолар, къылмаймы? Шонда гьайы болур. Аллагьу Таала буса айта: «Сен намаз къылгъан булан битмейсен. Бир буйрукъну кютген боласан Аллагьны», – дей. Экинчилей Аллагьу Таала буйрукъ этип тура агьлюнге, дей. Агьлю не затдыр? Биринчилей къатынынг, сонг, шондан сонг яшларынг, сени тюбюнгдеги адамлар. Сен къыйналып, эртен гетип, ахшам къайтып, аш да табып, опуракъ да берип, уьстюне гиймеге, охутма тарыкъ буса, охутма да охутуп, къатын алма тарыкъ буса, эрге берме тарыкъ буса, барин де гьайын этип, оьзюнг ожагъынгны сакълап турагъан адамлар муна шу агьлю деп айта. Аллагьу Таала буса буйрукъ этди. Сен буйрукъ эт оьзюнгню агьлюнге намаз къылгъан деп айта. Экинчилей айта Аллагьу Таала шу сёзню артындан: «واصطبر عليها». Оьзюнг де сабурлукъ эт шону уьстюнде, дей. Шу намазны уьстюнде сабурлукъ эт, дей. Кёп адамлар бола. Магъа оьзюме гелип айтгъан адамлар да бар. Я, намаз башлагъаным, къарап пеленчеге, тюгенчеге, осуна, бусуна, намаз къылып тура, баягъы уьюнде бола чы, айта, къара, намазда къала муну яшы. Къара, ишлери нечик арив бара, иши олай онгарылды, булай онгарылды, булай болду, олай болду, сен де къыл деп, ата-анасы намаз къылсын деп айта яшларына. Бу да бир нечик де башлагъан буса ярай намаз. Намаз башладым дей, жумагъа да гелип турдум, мен кирдим дей, магъа айта. Мени бир алышынгъан затымны гёрмедим дей. Къарагъыз. Бу адам намазны башлагъан, хоншусундагъы бир адамны яшаву арив деп айтып, намаз къылагъан саялы. Намаз башлагъандан сонг бу яшаву алгъа гетмей къалгъан муну, шо кююнде къалып къалгъан. Къойду намазны, жумалагъа гелмейген болуп къалгъан. Мен айтгъанда, неге гелмейсен деп, шо заман шолай жавап берди магъа. Гелип турадынг сен чи, неге гелмейсен гьали дегенде, шолай жавап берди. Къарадым, этип де алышынгъан затны гёрмедим дей. Гёремисиз? Муна шуну учун Аллагьу Таала айта, буйрукъ эт агьлюнге дей, намаз булан дей, сабурлукъ да эт дей. Сабурлукъ эт дей. Ибадатда, Аллагьу Таалагъа этилген ибадатда къыйынлыкъ гелме де бола, тынчлыкъ гелме де бола, байлыкъ гелме де бола. Башынг гётерип болмайгъан кюйде къыйынлыкълар, балагьлар тюшюп турма да бола. Сен сабурлукъ эт дей. Неге? Этеген ибадатны бир Аллагь учун этилме герек бола. Аллагьны разилигин аламан деп этилме герек бола. Олар дюньям онгарылсын мени, я не билейим мен, байлыгъым болсун мени, бир дагъы ишим онгарылсын деп айтып этилеген зат тюгюл ибадат. Шону учун Аллагьу Таала айтды, оьзюнг агьлюнге буйрукъ этгенден сонг, сабурлукъ да этигиз ону уьстюнде дей. Аллагьу Таала тергей. Бу дюньяда бары да намаз къылагъангъа да бере балагьны, намаз къылмайгъангъа да бере. Намаз къылагъангъа да бере байлыкъны, гьакимликни, намаз къылмайгъангъа да бере. Бары да тергев. Сонг дагъы да Аллагьу Таала айта ону арты булан: «لا نسألك رزقا نحن نرزقك». Биз тилемейбиз сизден рызкъы дей. Бизбиз рызкъы береген дей. Муна бу бусурман адамны юрегинде болма герекли бир кюрчю. Шу болмаса, бу бусурмандан бусурман тюгюл. Намаз да къылар, ораза да тутар. Тек тангала бир уьстюнге бир къыйынлыкъ гелип къалса, яда бир, не билейим, бир тюрлю гьалгъа тюшюп къалса, шу этип тургъан затын барын ташлап да къояр. Неге? Юрегинде иътикъады ёкъ экенге, яхшы да, яман да, байлыкъ да, ярлылыкъ да бир Аллагьдан гелегенге таянып болмайгъангъа. Аллагьгъа таянып болмайгъан саялы, сиз оьзюгюз гёргенсиз, уллуларыбыз да бар арада. Дин ёкъ заманланы, коммунистлени заманы, масала, динге къаршы турагъан заманларда бир-бир адамлар намаз къылып тургъанлар, ерине къоюп намазын да бир янгъа бакъгъан. Бирдагъылары къылып тургъан намаз къыла буса да, бирлерин чыгъарып йиберип де йиберген бир ерлеге, тюрлю-тюрлю гьаллагъа гелген. Аллагьу Таала тергеген шо заман шо адамланы. Бугюн бизин де тергеме бола. Биз билмейбиз тангала не болажагъын. Шону учун Аллагьу Таала айта: «Бизбиз рызкъы береген», — дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: яш ананы къурсагъында заманда, деген, 4 ай битгенде яшгъа, Аллагьу Таала малайикни, эки малайикни йибере деген. Шо малайиклеге сёйле деп айтып сёйлей. Шо яшны оьмюрюн, нече йыл яшажакъ шо яш? 20 йылмы, 30 йылмы, тувуп яда оьлюп къалажакъмы? Шуну сёйле деген. Шуну сёйле. Сонг рызкъысын. Рызкъыны заты. Алимлер айта, рызкъыгъа шо къатын алмакъ да, уьй, ожакъ, опуракъ, бары да гире дей, бир-бир алимлер айта. Янгыз аш гирип къалмай яшайгъан. Сонг буса талайлымы, талайсызмы? Иманы булан оьлежекми яда имансыз оьлежекми? Касбусун да. Не касбу булан касбуланажакъ? Дёрт затны язды. Биз тувуп битмегенбиз дюньяда, дюнья не зат экенин де билмейбиз биз. Аллагьу Таала бизге яздыртып битген не болажагъын бизин ишибизни. Гёресиз, бизге этме не къалды шунда? Бизге этме къалды Аллагь берген гьакъыл булан акъгъа акъ, къарагъа къара деп айтма къалды. Аллагьу Таала бизге буйрукъ этгенми? Билдим Аллагьны барлыгъын, бирлигин. Аллагь не деп айта? Намаз къыл деп айта. Намазны вакътиси гелдими? Сюйсе савлугерчи болайым мен. Сюйсе, не билейим мен, башгъа тюрлю ишде болайым. Нече тюрлю ишлерибиз бар. Бары да ишлей, яшавлукъ саялы. Намазны вакътиси гелгенде 5 минут къоюп, барын намазгъа байлан деген маъна шу. Гьали масала алып къой, базарда ишлейгенлер бола, бир дагъы ерде ишлейгенлер бола. Оьзюгюз къарасагъыз, бир йимик затны сата. Гьали базаргъа къарасагъыз, бир контейнер, беш-алты контейнер, къарасагъыз, бир йимик зат сата. Тек бир адам 5-6 минг манатгъа сатыв эте, бир адам 1000 манатгъа эте, биревлер буса барма да барып, я бир, я кожаный курткасын, я бир акъчасын булатып геле. Уьчевю де баргъан шонда сатыв этмеге. Биревге хайыр къалды, бирев аз хайыр къазанды, бирев буса хайыр чы къайдан къалмады, наоборот, бир де аран тас этип геле. На самом деле, бу мундан гьакъыллы тюгюл, осу ондан тюгюл гьакъыллы, бир йимик товары да. Гёремисиз? Олтургъан ерде туруп бары да булар. Аллагь бугъар берди, бусуна аз берди, бусундан буса, наоборот, алды. Муна гьали Аллагьны рызкъы бере деген зат муна шу зат. Шогъар адам, бусурман айрокъда, таянып болмагъа герек. Шогъар адам таяна буса, ишлемесин деген зат тюгюл. Ишлеме герек, бусурман адам бай болма герек. Башгъалагъа да кёмек этип болагъан кюйде. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа гелип шо кюню сёйлегенде, Пайхаммар айтгъан саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Оьзюнгден сонг сен, — деп айтгъан, — къол узатагъанланы къоюп гетме», — деген. оьзюнгню уьстюне къол узатгъанлагъа берип болагъанланы къоюп гет деген. Маънасы муну, байлар къоюп гет деген. Биз бай да болма герекбиз. Тек Аллагьны да унутма герекмейбиз. Вакътиси болдуму намазны, къоюп бары зат намазда болма герекбиз. Шо кюйде агьлюбюзню де къылдыртма герекбиз. Ахырында Аллагьу Таала айтды: «والعاقبة للتقوى», — деди. Сизин ахырыгъыз, сизин ахырыгъыз деген маъна недир? Ахырыбыз бизин я женнет, я жагьаннем. Уьчюнчюсю ёкъ. Я ари, я бери. Шо сизге къараланажакъ, сизин Аллагьдан нече къадар сиз къоркъгъан бусагъыз Аллагьдан, шо къадар сизге шонда ер де онгарылажакъ деген. Аллагьдан къоркъмакъ деген зат, бу Умар асгьабаны заманында, Умар асгьаба межитге гелген заманда бир гиши болгъан, къонкъайып, башын ерге ютуп къоймай тура болгъан. Шо салланып, шо бир бар чы, бир самый амалсыз адам бир шо деп айтагъанлай уруп тута болгъан къарасын. О заман Пайхаммар, Умар асгьаба къарап: «Не этесен сен?» — деп айтгъан. «Бу мени, — деп айтгъан, — Аллагьдан къоркъмакълыгъымны бет келпети, — деп айтгъан, — гёрюнюшю», — деп айтгъан. О заман аркъасындан уруп, муну тюзлеп, аркъасындан муну, Умар асгьаба айтгъан: «Аллагьдан къоркъмакълыкъ башын салландырып, ерге гирип, бу кюйде юрюмекден болмай», — деп айтгъан. «Аллагьдан къоркъмакълыкъ иш булан танылар», — деген. Иш не затдыр? Аллагьдан къоркъагъан адам не эте? Заманында намазын къыла. Аллагьдан къоркъагъан адам не эте? Оьзюню тюбюндеги адамлагъа барине де намазын къылдырта. Ораза буса ораза, башгъа тюрлю зат буса, шу Аллагьу Таала борч этген затланы барин де юрютдюрте. Сонг Аллагьу Таала сюеген затланы да этме къаст эте. Муна Аллагьдан къоркъагъан адам. Баш салландыргъан булан Аллагьдан къоркъгъан болмай. Умар асгьаба шу кюйде ачувлангъан межитге гирип бара турагъан гишиге. Шону учун, аявлу къардашлар, биз билгенден сонг, бизге Аллагьу Таала буйрукъ этегенни де, агьлюбюзге биз намаз булан буйрукъ этсин деп айтып, рызкъы да бизге Аллагь берегенни билгенден сонг биз, ахырыбыз да бизин Аллагьдан къоркъмакъгъа гёре болагъанны билген сонг, Аллагьдан къоркъмакъ да именно шу Аллагьгъа ибадат байлавлу экенни де билген сонг, бизге дагъы зат къалмай. Бизге бир зат къала. Шу намазны вакътиси гелдими? Гёзлери бариси де юмуп, шу не иш буса да, не зат буса да, шу намаз булан байлавлу болмагъа. Оьзюнг де, агьлюнг де. Аллагь насип этсин бизге, барибизге де. Насип этген магъа да, тынглагъан сизге де. Шу намазланы вакътисинде оьзюбюз де къылып, оьзюбюзню тюбюбюздеги кимлерибиз бар, кимге гючюбюз ете бизин, шолагъа да намаз къылдыртагъанлардан болма, я Аллагь. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم.